Ani mo kha. Puila kwlai phuru. Kun mai twi chai miya. Kun phol phukla chai miya. Ulo kap chwng mang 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 kokha. Ulo khe chao sa khuyo thung jakwa. Iko ta khe chai tong man ta. Khe sori kaham ya. Chwng tini oro takhuk chini thagu hwnwi chwng nukphaikha. Bono chwng tini hamya hwnwi khwnaui je vaccine rwmani pore bo choli maliya, bo thang phai wng maliya, bo tabuk ekdom bisna o kwlaijak hwnwi khwnakha, hwnkhe chwng bono kwrwi ba kisa misa help khlai laiya hwnwi chwng tini oro phai sokpai laikha. Chwng tini oro chubamani chwng je chuktwi rang kisa misa chuba laikha, hwnkhe je chuktwi mairum rok tu laikha, hwnkhe kai ko bini ko o dadu no no chwng yapharwi rogo bo rwlaikha, hwnkhe kai tak bo, bo to choli se maliya, odek odek ochol no wng thangkha bo, mane chana bo, bo bisna o no tongna bo khina swtwina bini onek osubida wng tongkha. Chwng khobor mamani ko 3 din wngkha, 3 din bisingo no chwng collection khlaiwi chwng rwphai laikha, bisi din balukya kho. Mane emne hamya hwnkhe to bo kusu balukha kahaino ma tongo. Vaccine bo bata manglak hwnwi bo ma rwkha. Hwnkhe kai bini to bata rok tongo, ka morokno bo manglak hwnwi rwmani, rwmani pore bo salnwi saltham kheno bo omo hai wng thangkha. Acha. Dadu, nwng sori kosto, mane sori hamya wngmani koi mas rok wngkha na? Wngkha na bole ma 2 mas to wngkho. Amo pechini 10 din no kwlai o. Pechini 10 din no kwlaimani ta sori hamya wngmani na. Hwnkhe doctor rok na naijakha sa? Doctor naijakha. Hamya ta na? Sono rang simi khibi. Rang simi khibi ma tokha, tokha ta. Sori khe hamya. Nono tini mane lam kwtal bodol ni wngwi bwrwi bodol rok saijo khaina haikha do. Rang puisa rok kisa misa kwlanga na. Ko nini sinimung kisa rwdi dadu. Santosh Debbarma. Santosh Debbarma na? Para hwnkhe Kamuksora. Kamuksora. Takhuk, nini tamo kwlaimani? Babu. Buphuruni simi sori hamya wngmani bini? 2-2.5 mas rok wngkhna. Tam tam wng sori hamya wngmani tam tam wng? Tabuk khe to bwsala sajago, okorok loli maya wngo, yakung sajago, ahai rok wngtai to. Chubachu mankhe tamo kisa misa bono go bithi rok pai nai taisa manta. Abo to vaccine rijak kha, vaccine rijak pore muting kha. Bata manglai hinwi bo abono ko wansugwi bata vaccine rijak khana, chwng bo saimaya bo rijak mani oro jak khana vaccine rijagwi muting wng sawano. Hingkhe aboni pore bo je vaccine rijagwi kisa nokha salsa ham tongkha. Aphuru bo bata naikha. Bini rega nang saka, ita phati saimaya rega nang bo bata nang saimaya ta khai loli bo maya khai. Nwng abo bo para kwlai? Krishna Kumar para. Krishna Kumar para. Mane Hejamara RD block ni bisingo Krishna Kumar para na? Chini group ni bisingtwi rang puisa rok chwng thumlaiwi kisa misa je rimani bo rimano, rimaya khe bo rimaya. 10-20 taka haino thumlaiwi chwng tini o rangno chini dadu sak hamya kwlaino chwng o rangno o sak hamyani o jagao chwng thepa phaikha. Lam kwtal bodolno kwrwi karwi kwbangma haphang rok tongo. Nini ADC haphang tongo, state haphang tongo, tamo koinai borok? Je chini o sarjwkno, chini o wngkokno nai tongnai rok, borok je nuknai rok nukha hwnkhe chwngno kisa chubachu ri phaitung, bongni kha kuar bai chwngno yapharkai chwng tei kisa le chukhamu, chwng bai si tongo, chwng bo dadu bo himwi thangwi maya, rang puisa kwrwini bagwi chwng nai maya, chini kheto bo kwrwi, mura bo kwrwi, kunu phano kwrwi, chwng buini hugo se aji chao. Acha, hambai bukhung.